Kaffit, tiit neqillu eqqussornerannut akitsuutit peernissaannik sukkullu akikillinissaannik siunnersuut Inatsisartut ippassaq oqaluuseraat. Akitsuutillu peerneqassappata Naalakkersuisut sukumiisumik misissoqqarusuppaat. Qaqortumili Brugsenimi ullumi pisiniaat naalagaasuuppata akitsuutit peerneqassagaluarput. Akisoorujussuugami. Imaattoq SIK akikinnerpaamik aningaasarsiaqarluni akissaqarneq annikitsunnguugami. Uanga, ja. Peerneqarnissaa kissaatigisorujussuuara. Inuugujoq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqassaagut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kaffit, tiit neqillu eqqussornerannut akitsuutit peernissaannik sukkullu akikillinissaannik siunnersuut Inatsisartut ippassaq oqaluuseraat. Akitsuutillu peerneqassappata Naalakkersuisut sukumiisumik misissueqqarusupput. Kaffit, tiit neqillu eqqussorneri akitsuuteqarunnaassapput sukkunillu akullit akikillissasut Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Inatsisartunut siunnersuuteqarpoq. Nunami angisuumi isorartuumi ullumi inuuniarneq akisoreeqaaq, pingaartumillu nioqqutissat kalaallit amerlanerpaarpaat ulluinnarni atugaanni akisunerpaaffiusumi naammattumik nammakkersuilluta, isumaqarpugut Jens Frederik Nielsen siunnersuummik itisiliivoq. Tamannali Naalakkersuisut isumassarsiatsiaasorinngilaat. Naalakkersuisummi isumaqarput misissuilluaqqaarnissaq pisariaqassasoq Taamaattumik Naalakkersuisut akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissamik suliaqarnissartik ukiaq manna suliarissallugu pilersaarutigisartik innersuussutigaat. Tassanilu Jens Frederik Nielsenip siunnersuutaa qulaajarneqassasoq Inatsisartunut allannguutissatut siunnersuutigalugu. Atuisartut pisiniarfimmi naapitatta tamarmik Demokraatit Inatsisartunut ilaasortaatitaat Jens Frederik Nielsen isumaqatigaat. Nioqqutissat akitsoraluttuinnarnerat akissarsiakinnerpaat paanut eqquinerluttoq pisiniarfimmi uani Qaqortumi Brugsenimi pisiniat naapitagut isumaqarput. Taamaammat sukkut, mamakujuit, kaffit, tiit neqillu akitsuutaat peerneqartariaqarsoraat. Qaqortumi Brugsenimi ullumi pisiniat naalagaasuuppata sukkut, mamakujuit, tiit, kaffit neqillu akitsuutaat peerneqassagaluarput. Uanga, ja. Peerneqarnissaa kissaatigisorujussuuara. Tassa isumaqataanaraluarpoq. Ullumikkut inuuniarneq akisulaartareernermi. Isumaqatigivakka. Uku akisuvallaarama maannakkut. Akisoorujussuanngornikuugama mamakujuit akikilleqqinnissaat kissaatiginaqaaq. Pisiniammi isumaqarput akissarsiat nioqqutissat akiinut naleqqukkunnaarsimasut. Pissutigalugu ila ullutsinni isertitagut annikippallaaqaat. Qaffanneqarneq ajorput. Uanga qaammammut sialiivunga. Angimanniaannavik inuuvugut. Akikillerusunnartarpoq aamma qitornaqarluni. Aamma tamakkutortarami ila. Akisoorujussuugami. Taava imaattoq SIK akikinnerpaamik aningaasarsiaqarluni akissaqarneq annikitsunnguugami. 2019-imi novembarip qaammataani taamanikkut Demokraatit Siumullu naalakkersuisooqatigiigallarmata nioqqutissat pineqartut akitsuutaat qaffanneqarput. Taamani naalakkersuisuni illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit akerliugaluaqisut suliniaqatigiiffiillu naammaleqaaq akerliussutsimik arlaleriarluni takutitsisaraluartoq akitsuusiisoqarpoq. 30 kroner. 30 kroner. Taamanikkut peqqinnanngitsunik soorlu makkuninnga inuit mamakujuttulorpallaarunnaarnissaat siunertat ilagigaluaraat tamanna iluatsippallaarsimanngitsoq pisiniat ilaat isumaqarpoq. Naamik, suli immaqa, suli pinerilerput, uanga taanna malugisarilara. Akitseraluarmataliini taamatut ingerlaannarpoq uninngilaq. Demokraatineersup Jens Frederik Nielsenip akitsuutit peerneqarnissaanik siunnersuutaa akuerineqassappat tamanna nunatta karsianut 30 millionit koruuninik akeqassasoq naatsorsorneqarsimavoq. Ingerlatsinermut tapiissutinullu aningaasaliissutit ikilinerisugut tamanna matussuserneqarsinnaasoq Jens Frederik Nielsen isumaqarpoq. Taamaattoqassappalli kalluarneqartussarpassuarnut kingunerisinnaasai misissorluarneqartariaqarmata siunnersuut Naalakkersuisunit itigartinneqarpoq. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarluni. Isumaqarpunga aamma soorlu misissuikatannginnersi, tassa misissuerpiaanavillu pisarami aamma tamakku akissaajaatigisarput misissuinermut. Tassa taava ullormiit ullormut akitserput. Taava aamma ullormiit ullormut akikillineqarsinnaasagaluarput. Ukiut marluk matuma siorna Siumut Demokraatillu akitsuusersuimmata kukkusimallutik Jens Frederik Nielsenip Inatsisartut ataatsimiittarfianni ippassaq nassuerutigaa. Nassueruteqarneq pisiniat paasilluarsinnaanerarpaat. Ippassaq malinnaaffigilaarakkit unnukkut siumarsarlugit. Taava imminut nassuerutigigamigit tassa kukkusimallutik. Tassa ajunngilaq nassueraanni ila. Tassa taava nassuerutigaat kukkusimavugut tassa taava akikillerusuppaat. Tassa neriukkaluaqaanga akikillissasut. Tamarmik akisilaartareernermi. SIK-mi siulittaasoq Jens Gustav Berthelsen tamassa. Qujanaq. Akitsuutit ukua pineqartut tassa peerneqassanngikkallarpunngooq, tamanna illit siulittaasutut qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa soorunami suliunni siunnersuutigineqartut ulluinnarni ilaasortatta inuuniarnerannut aammalu aningaasarsiasut piumassuseqarsinnaanerannut pitsanngoriaatsisoq soorunami uanga tapersersorpara. Taamanikkut ilaatigut ukiuttuni akitsuusiisoqarpoq annikinnerusumik sukkunik atuilernissarput ilaatigut eqqartorneqarluni. Kisianni taamaattoqanngilaq. Taamaattumik akitsuusiisarnikkut taamatut aqutseriaaseq isumaqarpunga iluaqutaanngisaannartoq. Maannakkullu ilaasortatta aningaasarsiasut piumassuseqarsinnaanerat eqqarsaatigalugu, taakkuummattami ilaatigut ukuninnga taakkartorneqartunik ulluinnarni annertuumik atuisut. Taamaattumik akitsuutit taakkua millillugit imaluunniit peerneqassappata, millinneqassappata soorunami uagut tikilluaqqutsuussavarput ilaasortatsigut taanna pitsaasumik aamma kinguneqartussaammat, meeqqanullumi aamma pitsaasumik kinguneqartussaammat. Taamaakkaluartoq isertitat aningaasarpassuit nunatta karsianinngaanniit annaanneqartussaapput. Taakkua qanoq ilillutik taarserneqarsinnaanissaat illit takorloorsinnaavigit? Uanga maannakkut tikkuaasinnaanngilanga suminngaanniit aaneqarsinnaanersoq. Kisianni SIK oqariartortuaannarpoq ukiut taamannanngorpai, akitsuusiinerit allallu taakkua sakkueqattaarnagit suliffinnik ataavartunik pilersitsisoqarniarli, soorlu aatsitassarsiornera aallartinniarlik, taamaalillutik aningaasat amerlanerusut landskassimut isertinneqarsinnaaniassammata, taakkua 7 milliarderalaat uninngarusaaginnartut ukiuni. Jens Gustav, kisianni tassa suliffissarpassuaqareersoq uani aamma misissuinermi ukioq kingulleq 2020-mi sulisitsisut misissuinerani takutitsereerput, soorlu assersuutigiinnarlugu mittarfiliortuni sulisussaaleqisoqarpoq. Suliffissuarni kalaallit kineserinut taarsersorneqarpoq. Tassa suli imaanngikkaluannginnerluni suliffissarpassuaqareeraluartoq. Naa, tassami soorunami assersuutigalugu massakkut Tasiilami suliffissaaleqineq 27 procentiuvoq. Kingulliit takusakka nunaqarfiit ilanngullugu 28 procentiulluni. Kujataani suliffissaaleqineq aamma suli annertuvoq, imminnerunngitsumik nunaqarfiini. Taamaattumik tassani aallartoqarsinnaavoq. Aamma ajunngilluinnarpoq. Avataaninngaanniit suliartortoqassagaluarpat soorlu assersuutigalugu aatsitassarsiorfiit ammassappata. Taava soorunami akileraarutigut aamma landskasserput annertunerusunik aamma isertitsissammat ilaatigullu aamma akitsuusiisarnikkut aamma aningaasanik taamaalilluni isertitsissalluni. Ima isumaqarpit avataaninngaanniit tikisitsinikkut akitsuutinik annaanneqartut tigoqqarnersut? Nå, men tassa suliffiit amerlanerusut pilersinneqarpata. Taavalu aamma aatsitassannut akitsuusiisoqarpat. Taava landskassimut aningaasat amerlanerusut isissapput. Ilaana amerlanerusut isissapput, taamaattumillu aamma periarfissaqalissaagut akitsuusersimasagut ilaatigut aamma millilerlugit imaluunniit taava perlugit aningaasanik amerlanerusunik suliffinnullu nutaanik pisariaqartitsivippugut maani nunatsinni. SIK-p siulittaasua Jens Gustav Berthelsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Uattaaq qujanaq. 21-nik ukiulik Nuummi ippassaq unnuakkut 400-talimmi biilerluni ajutoortoq aqqunartiterujussuartorlu ippassaq unnukkut toquvoq. Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut taama ilisimatitsipput. Toqusup timaa politiinit ullumi misissorneqarpoq sunalu ajutoorneranut peqqutaasimassinnaanersoq aamma paasiniarneqarluni. Taamaammat politiit annertunerusumik ullumi oqaaseqarsinnaanngillat. Nuummi Fiskerbymi biilinik ajutoortoqartoq politiit ippassaq unnuakkut nalunaaqutaq 01.04 nalunaarfigineqarput. Biilit 400-talikkoorluni assakattartoq takuneqarsimavoq. Ikiuiniartullu takkukkamik angut 21-nik ukiulik aqqunartitsingaatsiarsimasutut nalilerpaat. Biilimi allamik ilaasoqanngilaq inunnillu allanik ajoqusertoqarani. Ilaqutaasut ilisimatinneqareersut politiit ilanngullugu ilisimatitsissutigaat. Coronavirusimik tunillatsissimasut katillugit qulingiluat ullup ataatsip ingerlanerani paasineqarput. Nuummi tallimat Sisimiunilu sisamat. Nuummi Sisimiunilu tunillaassuuttoqartoq tunillatsissimasumik misissuinermi paasinarsisoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allaaserineqarpoq. Taamaattumik illoqarfinni taakkunani innuttaasut ersiuteqarnerlutik maluginiassagaat. Ersiuteqarunillu misissortissasut kaammattuutigineqarpoq. Nunarput tamakkerlugu coronavirusertut katillugit 36-upput, Kommuneqarfik Sermersuumi 24, Qeqqatalu Kommuniani 12. EU nunatsinni allaffimmik ammaaniarpoq, tamannalu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep tupaallaatiginngilaa. Nunanillu pissaanilissuarnik assigiinngitsunillu suleqateqarnikkut Issittup ineriartortinneqarnerani nunarput aqutseqataasinnaanerminut periarfissamik atorluaasinnaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. EU Issittup sakkulersorfiunnginnissaanut attanneqarsinnaasumillu ineriartornissaanut ikioqataajumalluni Issittumi pitsaanerusumik inissisimaniarpoq. Taamaammat EU-kommissioni EU-p Issittumi najuunnerulernissaanut suliaqarnerulernissaanullu siunertaqarluni Nuummi allaffimmik pilersitsiniarpoq. Tamanna EU-kommissionip pingasunngornermi nalunaarutigaa. Ullormi taanna aamma Issittumut periusissiani saqqummiuppaa. Tamannalu Naalakkersuisut siulittaasuannit Múte Bourup Egedemit tupaallaatigineqanngilaq. Tupaallannanngilaq piffissami kingullermi, ukiuni kingullerni aammalu ukiuni aggersuni nunarput Issittorlu annertoorujorujussuarmik nunarsuarmioqatitsinnut soqutigineqarpoq. Aammalu ukiorpanni EU-mut suleqateqarnerput ingerlasimavoq. Taamaalillunilu aamma ineriartornerup soorunami nassatarisaanik taamatut pisoqarpoq. Nunarput EU-mut ilaasortaanngilaq, EU-mulli assigiinngitsutigut ukiorpassuanngortuni suleqateqartarpoq. Taamaammat Issittup ineriartortinneqarnerani nunarput aqutseqataasinnaanerminut periarfissamik ineriartortitsinermut aqutseqataasinnaanermut periarfissamik atorluaasinnaasoq Múte Bourup Egede isumaqarpoq. Nunatta taamatut inissisimanera qitiusumillu Issittumi ineriartornermi massakkut aamma aqagumut tigumminneqataasinnaanera nunanillu aamma pissaanilissuarnik assigiinngitsunillu suleqateqarnikkut ineriartorluarsinnaaneranut isumaqarpunga una aamma alloriarnertut atorluarneqarsinnaasoq. Norgemi Kongsbergimi angut pisissilerluni pingasunngormat saassussereersorlu inuit tallimat toqutaapput. Toqutaasullu tallimat eqqaaniarlugit Kongsbergimi naneruutinik ikitseqatigiittoqarpoq. Illoqarfimmi innuttaasut 26.000-iusut saassussisoqarnera toqoraasoqarneralu aalassassutigeqaat. It's a small community, so almost everybody. Maani illoqarfimmi innuttaasut amerlanngilagut, tamangajattalu immitsinnut ilisarisimalluta, pisorlu una eqqumiillunilu alianartorujussuuvoq. Uppernanngilarluunniit. Taamaattumik atuartuutikka maangaqatigaakka peqatigiillutik naneruutinik ikitserusummata naasunillu iliserusullutik. Pasineqartoq 37-nik ukiulik Esben Andersen Protten parnaarussivimmi sapaatip akunnerani sisamani mattussimaneqarluni tigummigallarneqarnissaa politiinit piumasarineqarpoq. 37-nik ukiullip illersuisuata Frit Røge Neumannip oqarnera naapertorlugu pasineqartup eqqarsartaatsimigut peqqissusaa tamakkiisumik misissorneqassaaq. Taannami musliminut ingasaassiniartartunut attaveqartarsimavoq. Pasineqartup politiit suleqatigivai, illersuisua oqarpoq. Han ble pågrepet da 37-nillu ukiullip pisut qanorpiaq pisimanersut politiinut oqaluttuarillattaavai, ilaatigut inunnik tallimanik toqutsisimanini inunnillu pingasunik ikiliisimanini oqaluttuaralugu. Pasisaq pisiniarfimmi politiinit takuneqaqqaarpoq. Illersuutissanilli eqqornaveeqqutinik allanillu illersuutissanik aggiussisoqarnissaanik politiit utaqqinerini pasisaq pisiniarfimmiit qimaariasaarpoq. Aatsaallu nalunaaquttap akunnerata missaa qaangiummat politiit nassaareqqippaat. Taamaalinerani pisissilerluni inunnut saassussisaqattaalereerpoq. Italiami sulisartut tamarmik coronapassimik Europami Green Passimik taagorneqartumik takutitseqqaarlutik suliffimminnut isersinnaanissaat oqartussat ullumikkut tallimanngornermiit piumasaqaatigilermassuk innuttaasut akerliussutsimik takutitsipput. Oggi la nostra Costituzione viene calpestata. Tunngaviusumik Inatsisarput asuli tullaarineqarpoq, soorlu aamma ilisimatusartut ilisimaneqarluartut, qulit ammip qalipaataa pillugu immikkoortitsinissamik 1938-mi pilersaarummik saqqummiussillarmata taama pisoqarnikuusoq. Immikkoortitsinermut naaggaarpunga. Sarà drammatico. Green Passimik takutitsissagaanni tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasariaqarpoq. Imaluunniit coronaviruseqannginneq nalunaaquttap akunnerisa 48 iluanni misissortissimanermik uppernarsartariaqarluni. Italiami coronamut misissortinneq nammineq akilerneqartarpoq. Tamakkiisumillu akiuussusertissimanermik takussutissaqanngikkaanni akissarsiaqarani angerlartitaasoqarsinnaavoq. Qaleruallit ilaat ukua peqqussuit, tassa qallunaatut hummerit 5300 kiilut Australiamiit Hongkongikkoorullugit anngiortumik Kinamukaartinneqaraluartut Hongkongimi oqartussat arsaarinnissutigaat. Peqqussuit 3,5 millioner koruunit tungaanut naleqarput. Anngiortumillu eqqusseriarnermi inuit 13-it tigusarineqarlutik. Nunarsuaq tamakkerlugu nappaatip tuniluuttup coronavirusip pinngorfia pillugu misissuititsinissamik Australiap naalakkersuisui piumasaqareersullu Kina Australiamit nioqqutissanik pisiortorunnaarpoq. Kingorna peqqussuit Hongkongimut eqqussuunneqartut marloriaatinngorput, taakkulu ilarpassui Kinamukaartuusut ilimatsaanneqarluni. Tele-Postip suliffeqarfittut taaguutertik tusassinngorlugu pingasunngormat avammut nalunaarutigaat. Nuummilu innuttaasut Tele-Postip tusassinngornera assigiinngitsunik isumaqarfigaat. Nuummi tallimanngorneq ullup qeqqalerpoq. Pisarnertullu qamunngartut takussaapput. Christian Josefsen, sumukarpit? Tele-Postiunngikkutta, tusassi. Tassami ukiorpassuarni Tele-Postitut ilisarisimasatta aqqa pingasunngormat allanngortinneqarpoq, tassa tusassinngoramik. Nuummilu Tusassip sullissanut saaffiginnittarfiata silataani naapitatta suliffeqarfiup atia inuit assigiinngitsunik isummersorfigaat. Ilaasami iluaraat allallu ippinnartillugu. Torragarsuataarpara uanga tassa nunatsinnut Kalaallit Nunaannut tunngasoq ilisarnartoq, taajuminartoq, allanik naattoq. Ja, taannartaa torragarsuataarpara uanga. Eqqarsarnarilaaqaara soorlu atit atorneqarsinnaanngitsoq tusassaq taanna. Taaguut tusassaq uanga ilikkarpara mobilinninngaanniit oqalup siniaraangama akiliillunga tusassaq taanna pisarpoq. Taava una atit taanna eqqarsarnartippara iluamik akisinnaanagu soorlu atit atorneqarsinnaanngitsoq nalilerlugu nammineq inuttut. Naapitattalu ilaat Tele-Postip atiata allanngortinneqarsimanera arajutsisimavaa. Saqqummiunneqarmat sianiinngilara. Ininni arlaannik tusaanarpara, sulisaanartarama paasinngitsooraluarakku. Tassa kisianni oqarpunga, eqqummiitsoq taamatut. Asiarpami isumaqarpoq oqaatsip naalisagaanera ippinnartoq oqaatsigummi pingaartinneqarnerusariaqaraluartut isumaqarami. Eqqiviitigilaarpara imaat, uanga isumaqarama oqaatsigut pingaartinneqarnerulaartariaqartut. Naluara ingattarsilaarnerlugit. Tassami naalisagannguasaagami. Ila, tusassuugut immaqaluunniit sunaasissaasimassagaluarnerpoq. Aatsaannguaq eqqartulallakkatsigu, naannginnera oqaatsit qanoq soorlu tusassaagut immaqaluunniit sumut forkortelsernerat tungaatigut. Kisianni isumaqarfiginerpaanngilara atiinnaariarmat. Tele-Postillu tusassinngornera Juunarsip tupaallaatiginngilaa. Naa tupanngilanga tassa eqqarsaatigiinnartarsimavara arlaannik immaqa tamakku allanngortiterilaassavaa aamma Tele ila. Tajuminartunngorlugit tassa nunatsinni tunngasut tassuuna nuannaarsuartaarpara uanga taannartaa. Maanna tusassinnialerpunga. Qujanarlu. Ja, ilissilu sulilluarisi. Qujanaq illillu. Uaguttaaq maanngaanniit oqaannarsinnaanngulerpugut tusasutis nutaarsiassaatigummi tamakkuupput, ataasinngorpat takuss, unnussiorluarisi.